Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur diwengku jadi tuturu selaku sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu. Tarate hate malati ati sangkan jadi pengemat awarna kedal ucap jeung amal. Diwuwu ku alhamdu pamuka gapuraning bagja rahayu panundung rambut takabur nu pajejeut dina angen sangkan jadi panuras rasa. Yuseuh gegeuleuh galeuh nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina mana. Nyingkirkeun iri dengki nu ngadaki dina ati sangkan diri teu umaing teu umaki. Anu sok jadi panghalang jurelatna teja Al-Qur'an kana manah ngareumpeuh tembusna cahaya kudus kana kolbu. Dipiri ku kalima kali dua syahadat lir sumpah janji hamolan calinci luncat mulang udar tina tarigadang cidera tina subaya. Estu kukuh pengkuh ajeg panceg muarek unggut kalinduan muarek kedaganginan muarek jijing sila bengkok sinembah ka Gusti Allah sajahusu nuturkeun galur ti Rasulullah. Minangka bubuka nembongkeun sim kuring urang Sunda. Di sok sanaos Bandung teh terus jadi kota, insya Allah sim kuring moal bade mopohokeun budaya anu geus ti heula. Sok sanaos dina eusi materi ceramah atawa nepi dakwah mah kadang-kadang urang teh bahasa nasional atawa nepi bahasa Sunda anu kinten-kinten kahartos kitu. Hapunten anu kasuhun. Jadi nyangamkeun Sunda teh hiji tujuanana sim kuring pituin urang Sunda. Ngan sim kuring sok disebutkeun urang Aceh atanapi urang Batak. Da hideung. Apunten Pak Hajinya ya. Kalawan kudrah sareng iradah Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah. Sim kuring tiasa patepung lawung pamper ku jonghok patepang wajah sareng ikhwan-ikhwan anu balabah someah kasemah wah aeh dareh deh sok sanajan teu masihan kue gitu. Alhamdulillah tina panampianana sim kuring diangken salaresna mah bingah ditepangkeun sareng pangersana Al Ustad Sabji guru sim kuring sok ngiring ngaos di Al Amin 10 tahun kepengker. Tiap-tiap dinten Sabtu subuh gitu sok ngiring sakapeung upami sim kuring kareresa nuju aya di Bandung. Cak kitu we heula nya pancakaki mah ye magrib bade isya sakedap deui. Kurang mangpaatkeun waktu sekirang langkung 40 menit dugi ka menjelang waktu isya. Dina muqaddimah sim kuring
ngadugikeun salah satu ayat Quran surat Al Imran ayat pang terakhir ayat ke-200. Pangtos para wargi, para sepuh, parantos paham, parantos seueur. Para mubalik anu ngadugikeun kalawan mendalam tapi terjadi pamengan sim kuring ngadugikeun dumasarkan pamenak atana bicara sim kuring nu didugikeun sami tapi kadang-kadang carana nu benten gitu nya. Bahkan mungkin para wargi, para sepuh di al jihad lebih paham terus langkung uninga gitu. Insya Allah di palede mah tahpid hungkul gitu. Insya Allah. Jadi sim kuring ngadeg di pengimaran dina mimbar teh sanes bade mamatahan ngojaya kamari cek pari paos gitu. Da di payunan sim kuring sanes meri. Ya, ieu mah saling wasiatan, saling mengingatkan, ngaguar ngajak jeung sajabana. Sangkan teu acak-acakan pedaran sakali deui kusim kuring di aus dina muqaddimah qala Allah taala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ali Imran ayat 200. Bilih anu bade muka Quran mangga, bade muka dina handphone mangga. Bilih sim kuring lepat dina makhorijul hurufna mangga carekan gitu. Dina eta ayat aya 4 fi'il amr, aya 4 parentah. Ada 4 perintah. Yang pertama perintah untuk bersabar. Isbiru. Yang kedua perintah untuk menetap tinggal tidak bergeming di dalam masjid. Warabitu yang disebut ar-riba murabbata. Nukatilu wattaqullaha perintah untuk bertakwa. 3. Dan perintah untuk bersabar ada 2. Isbiru wasobiru. Dianggap saja 4. Mau menyebutkan 3 boleh. Nah, ketiga perintah itu bertujuan untuk menciptakan suatu kelompok atau satu orang personal yang disebut muttaqin la'alakum tattaqun. La'ala bukan ulaika. Kalau la'ala berarti belum tentu orang mencapai tujuan. Kalau tujuannya takwa, bertakwa, belum tentu, tergantung bagaimana usahanya. Tetapi kalau ulaika, itu sudah pasti dan sudah terjadi, sudah terbukti. Mari kita bahas satu persatu dengan bahasan yang mungkin disebut dangkal, singkat, sederhana, sesuai dengan kapasitas dan kemampuan saya. Yang pertama, perintah untuk bersabar. Kata sabar sering diucapkan ketika orang itu kena musibah, terkena sesuatu yang tidak
diinginkan, terkena sesuatu yang tidak menyenangkan. Padahal ungkapan kata sabar itu ditujukan kepada setiap orang dalam setiap kondisi. Tidak hanya bagi orang yang miskin, bagi orang kaya juga harus sabar. Tidak hanya bagi rakyat kecil yang susah, bagi pejabat yang memiliki berbagai kemewahan, fasilitas, dan kepuasan hidup, kelebihan harta benda juga harus ada kesabaran. Bukan hanya rakyat kecil, para pemimpin juga harus memiliki kesabaran. Ketika kita bergaul di masyarakat harus penuh kesabaran. Ketika kita mempunyai harta kekayaan yang banyak harus dilalui dengan kesabaran. Sebagaimana ulama menyebutkan istilah-istilah sabar itu dalam berbagai kondisi. Misalnya ketika dalam suasana perang kita harus sabar. Nah, orang yang sabar dalam suasana perang disebut saja'ah. Ketika kita berlimpah harta kekayaan, kita harus sabar untuk tetap sederhana, untuk gegelemrengan gitu. Tidak serba dibeli, tidak selalu berpesta pora dan berhura-hura, tapi kita sabar ketika memiliki kekayaan disebut juhud dan qanaah. Ketika kita memiliki rahasia yang besar, yang rahasia itu ketika dibicarakan, dibagikan kepada orang lain akan menjadi aib dan malapetaka, maka kita sabar untuk menahan suatu rahasia itu, maka itu disebut kitmanusir. Biasanya kaum perempuan, ibu-ibu nu kita tekuat nahan rahasia gitu. Apalagi zaman sekarang tidak usah diucapkan, dibagikan lewat medsos itu. Rahasia orang lain baik yang bagus ataupun yang tidak bagus. Itu kalau kita sabar untuk menahannya amat besar pahalanya dan disebut kitmanusir itu menurut ulama, bahasa ulama. Dan menurut salah satu hadis dari Al-Bazzar menyebutkan as-sobru salah satun. Sabar itu ada 3. Sobrun alal musibah, wa sobrun alal masyiyah, wa sobrun alal to'ah. Sabar ketika menghadapi musibah, sabar ketika menghadapi maksiat, dan sabar ketika kita diperintah untuk taat. Betapa pentingnya sabar ini. Menurut bahasa agama, sabar itu at-tajaludu wa adamul sakwa min alamil balwa. Sabar itu tajalud, mempunyai daya tahan diri dan hilangnya rasa takut dari sakitnya bahaya yang diterima. Itu sabar teh tajalud. Cek urang Sunda mah sabar teh henteu seber, henteu kumeok memeh dipacok gitu. Henteu eleh memeh perang gitu. Teh tanya teu kumeok memeh dipacok geuning dina sepanduk ieu bobotoh di stadion geuning pangpayuna ulah kumeok memeh dipacok bobotoh tuh. Bobotoh Persib piraku ari bobotoh Persis sieun. Jadi apapun resiko yang dihadapi, betapapun sakitnya yang akan dialami dari sesuatu resiko perjuangan, bersabar saja.
ulah kumeok meme dipacok. Ulah ningal musuh gede gitu. Cantang tuh nu gede teh kuat. Dalam hadis riwayat Abu Dawud disebutkan as-sabru nisful iman wa yakinu imanu kuluhu. Sabar itu setengahnya dari iman dan yakin itu keimanan seluruhnya. Jadi sabar itu mencakup setengah dari keyakinan. Tetapi kita harus perhatikan apa yang dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, bisa lihat di tafsir Ibnu Katsir, as-sabru minal imani bima zilati rosi minal jasadi. Sabar itu posisinya di dalam keimanan bimanzilati rosi, sama seperti kedudukan kepala minal jasadi pada tubuh. Jadi walaupun setengahnya dari keyakinan atau keimanan, sabar itu posisinya seperti kepala pada tubuh. Jadi posisinya sangat penting dan menentukan. Betapapun kuatnya, tegapnya satu tubuh manusia kalau tanpa kepala berfungsi tidak. Jadi betapapun kuat dan hebatnya tubuh tanpa kepala, apakah bisa hidup? Disebut kasep teh aya beungetan, disebut geulis teh aya rarayan. Teu aya beungetan mah disebut kasep jeung geulis kumaha. Bahkan lamun aya jelema tina beuheung kahanapnya sieun lalumpatan. Di iman itu walaupun besar tergantung kesabarannya, dan betapapun besarnya keimanan tanpa kesabaran tidak ada artinya. Itu diantara yang dikatakan oleh para sahabat dan juga para ulama tentang kesabaran. Nah, sekarang maju ke hikmah dan manfaat sabar. Jadi sabar itu di antara pengertiannya atau menurut hadis-hadisnya, di samping yang sudah disampaikan juga disebutkan menurut hadis dari Al-Hakim dan Ibnu Ats-Tsakir disebutkan as-sabru ridho. Sabar itu ridho, menerima, pasrah, tumamprak jeung tumarima apapun yang terjadi, apapun yang ditugaskan, apapun yang dialami, sabar, as-sabru ridho. Ada juga menurut pepatah bahasa Arab juga mengatakan man sobaro doparo. Barang siapa yang sabar pasti tercapai cita-cita. Sing saha anu kayang pasti pareng. Siapa yang bersabar dalam belajar pasti suatu saat akan pintar. Barang siapa yang bersabar dalam bekerja, suatu saat akan gajian. Jika gitulah. Dalam masalah sabar kita perlu belajar terhadap air yang netes kepada batu. Jadi satu peribahasa, cikaracak ninggal batu, sakecelak, betapa keras dan kuatnya batu lama-lama dekok. Sakecelak. Belajar juga satu huruf lama-lama akan satu kalimat, satu ayat, satu surat dan sebagainya. Man sobaro doparo. Dan hikmahnya dari kesabaran itu, dari sekian banyak
kita dijamin menjadi orang-orang yang mendapat petunjuk dan mempunyai jiwa yang tentram. Sebagaimana hadis di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tabrani, mengatakan, man utiya fasyakara wa batuliya fasobaro wa dzalama fastaghfara wa dzulimu faghfara summa sakata faqalu ya Rasulullah malahu qala ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Barang siapa yang diberi anugerah terus syukur, dan barang siapa yang diberi ujian terus sabar, dan barang siapa yang mendolimi terus memohon maaf, dan barang siapa yang dzalimi terus memberi maaf, maka Rasulullah berhenti berbicara dan para sahabat bertanya, faqalu ya Rasulullah malahu, wahai Rasulullah, apa yang akan didapat oleh mereka itu? Qala, Rasulullah menjawab, ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Itulah orang-orang yang akan mendapat ketentraman dan akan mendapat petunjuk. Di antawisna ku kasabaran tentram deh gitu. Sabar, gaji letik ge ulah loba nungtut hayang naik, tenang. Yang penting mah saeutik mahi loba walatra gitu. Ketika didolimi, maafkanlah, karena kalau tidak memaafkan tidak akan merasa tenang. Setiap bertemu dengan orang yang mendolimi, keheule, ya, benci, dendam dan sebagainya. Begitupun kalau kita mendolimi, cepat-cepat memohon maaf. Itu akan menjadikan kita mendapat petunjuk dan mendapat ketentraman. Di antaranya bersabar. Dan Allah menjadikan dan telah membuktikan ketika orang bersabar itu akan diberikan dari kelompok orang-orang yang bersabar itu, dari kelompok jemaah itu, dari kelompok kaum itu, bangsa itu, akan dilahirkan pemimpin-pemimpin yang sabar pula. Sebagaimana di dalam Quran surat As-Sajdah ayat 24. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lama sabaru wa kanu bi ayatina yuqinu. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, dan kami telah menjadikan di antara mereka itu a'immatan, pemimpin-pemimpin, yahduna bi amrina, yang memerintah, yang memberi petunjuk berdasarkan perintah kami. Lama sabaru, ketika mereka itu sabar. Harus yakin dengan hal ini. Jadi ketika masyarakatnya sabar, maka akan dilahirkan dari kelompok masyarakat itu pemimpin yang sabar. Sebagaimana pernah terjadi pada kaum Bani Israel pada masa yang lampau. Sebelum kaum Bani Israel itu dihinakan, dicabut berbagai kemuliaan dan keutamaannya karena dosa-dosanya, karena pengkhianatannya, karena pembangkangannya, karena takwil dan tafsirnya sesuai dengan hawa nafsu dan keinginannya, karena menempatkan kalimat-kalimat Allah bukan pada tempatnya, maka dicabutlah berbagai nikmat dan keutamaan Bani Israel. Padahal sebelumnya kaum Bani Israel itu adalah kaum yang taat dalam menjalankan perintah agama. Kaum yang sabar di dalam menjalankan perintah syariat. Maka dilahirkanlah dari Bani Israel itu para rasul dan para nabi dan para raja, para penguasa yang berjaya di muka bumi. Itu karena kesabaran mereka. Bukan kekuatan, kekayaan,
dan keterampilannya dan banyak keturunannya, bukan. Tapi karena kesabaran mereka. Wa kanu bi ayatina yuqinun, dan terhadap ayat-ayat kami mereka itu yakin. Dan yang dimaksud sabar di sana, pemimpin-pemimpin yang sabar di sana, pemimpin-pemimpin yang dilahirkan dari orang-orang yang sabar di sana, yang dimaksud dalam ayat itu yaitu ka'anna minhum a'immatai yahduna ilal haqqi bi amrillahi wa yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Yaitu pemimpin-pemimpin yang sabar itu yang mempunyai kriteria mereka itu mengajak manusia kepada hak yang sesuai dengan perintah Allah, dan mereka mengajak memerintah kepada yang khair, dan mereka itu beramal ma'ruf nahi mungkar. Ini kira-kira kita bisa nggak menyimpulkan siapa pemimpin yang mempunyai kereta seperti ini, mempunyai kriteria, mempunyai sifat-sifat amar ma'ruf nahi munkar, yang selalu mencegah yang mungkar, mengajak kepada yang ma'ruf. Kinten-kinten saha? Nabi Muhammad itu teladannya. Ayeuna. Ari pacamat sareng palurah osok teh amar ma'ruf nahi munkar. Ai palurah sareng pacamat osok teh ngabenerkeun cara salat nu bener. Ari palurah sareng pacamat osok teu ngajak menuhan masjid. Ari palurah sareng pacamat sareng bupati pernah teu ngaberantas tempat-tempat perjudian, tempat-tempat prostitusi, kantos teu? Duka. Tapi sepanjang simkuring kumelendang di alam dunia, anu aya kriteria juga kitu teh minimal anu aya di lingkungan orang saha pimpinan jamaah. Laras teu? Pimpinan jamaah mah aya perhatian, gaduh anggota tah Pak Ustaz, gaduh anggota tara salat pasti titah salat. Gaduh anggota salatna teu acanyuna pasti dibenerkeun. Laras teu? Eta pemimpin anu sabar, anu dihasilkan ku rakyat anu sabar, anu eta pemimpin teh gaduh kriteria wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tukang ngawurukan ngaos dan minimal pimpinan jamaah gitu. Kadituna mun pimpinan jamaahna salalabar gitu, kayak aya pimpinan cabang nu sabar gitu. Ya upami dina jamiah. Upami para pimpinan cabang nasalalabar bakal menghasilkan pimpinan daerah anu sabar. Tah upami para pimpinan daerah dina jamiah teh sabar, maka bakal ngayakeun, ngajadikeun, ngalahirkeun pimpinan pusat anu sabar. Namun di masyarakat umum, mun RT na salalabar, RW na teh pasti sabar. Namun RW na salalabar, lurahna salabar jeung sajabana kitu. Jadi urang teh ulah nungtut cing sabar ka pamimpin teh, nungtut kudu sampurna, ari urangna rakyatna teu sabar jeung hese nurut. Ka pamimpin maloba tungtutan ari urangna teu nurut, eta salah gitu. Jadi kesabaran pemimpin itu lahir karena kesabaran masyarakat. Sabar sakitunya tah sabar mah 10 menit deui. Anu kadua naon tah? Warobitu. Terjemah warobitu dina terjemah Al-Qur'an naon eta dirinya? Menjaga perbatasan negerimu. Eta terjemahna Al-Qur'an. Ya. Ar-ribat.
Secara terjemah, ar-ribat itu menjaga perbatasan negeri. Berarti dalam keadaan situasi perang. Tetapi banyak yang meriwayatkan bahwa ketika zaman Rasul tidak pernah terjadi peperangan yang mengharuskan orang-orang menjaga perbatasan negeri. Tidak pernah terjadi. Jadi naon atuh maksudna ar-ribat eta nu lebih tepat daripada penafsiran dan penawilan para ulama, maka salah sawios pengertianna teh nyaeta sakumaha hiji hadis anu diuningakeun dina hadis Muslim, An-Nasa'i oge aya ti Abu Hurairah, seueur hadis riwayat-riwayat jalur anu beda seueur di antawisna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ala ukhbirukum bima yamhullahu. Ala ukhbirukum bima yamhullahu bihi khotoya wa yarfa'u bihi darajat. Maukah kamu aku kabarkan sesuatu perkara yang dengan perkara itu dihapus oleh Allah dosa-dosamu dan diangkat dengan perkara itu derajatmu. Nah, perkara itu yaitu isbagul wudu'i alal makarihi, wa kasratul khuto ilal masajidi. Ya. Nu kahiji naon isbagul wudu'i, sampurnakeun wudu alal makarihi pada waktu-waktu yang tidak disukai, dina waktu sibuk, dina waktu gering, dina waktu tiris, maghrib, isya, subuh, hoream wudu teh tiris komo di pangalengan mah, komo di Ciwidey mah, jiga jeung musuh jeung cai teh da tiris. Isbagul wudu'i alal makarihi wa kasratul khuto ilal masajidi, dan perbanyaklah langkah-langkah menuju masjid-masjid. Sampurna wudu sok angkat ke masjid, perbanyak langkah-langkah teh, kudu mineng ke masjid teh, lain jumaah hungkul, lain taraweh hungkul, minimal dina sehari 5 kali ke masjid teh salat berjamaah. Wa intidorus sholati ba'da sholati, dan menunggu sholat lain setelah sholat. Jadi lu disebut ar-ribat teh menunggu sholat setelah sholat gitu. Contohnya menunggu sholat isya setelah sholat maghrib sajam tuh, teh disebut ar-ribat. Warobitu teh ar-ribat, sanes ribet gitu. Pami ribet mah nalika urang diparentah divaksin ya, dongkap ke tempat vaksin Pak. Begitu dongkap ke tempat vaksin kudu aya KTP. Teu jadi divaksin teh. Nyeun KTP heula ka kelurahan, datang nyeun KTP ke kelurahan teu bisa. Dacan aya kartu vaksin ribet. Bade divaksin tidak bisa karena tidak punya KTP. Mau bikin KTP tidak bisa karena tidak punya kartu vaksin. Libet gitu, ribet. Paling dia gitu. Ribet Pak, komo zaman aya nama rek sasabaan teu bisa. Rek init-inisan teu tiasa. SIM kuring biasa ke Tangerang saban minggu teu tiasa ada can divaksin, jadi we divaksin. Jika ibu-ibu gitu, ibu pada divaksin moal sieun cek ustad ieu ge teu meunang haram dan sebagainya. Nah, begitu diumumkan barang siapa yang pengen belanja ke mall harus divaksin. Jadi we diparaksin kabeh. Jadi divaksin teh ibu-ibu mah lain sieun gering, sieun corona, sieun teu bisa
balanya. Aduh. Tak eta ribat teh jadi secara takwil dan tafsir yang dikenal banyak riwayat disebut aribat teh cicing di masjid setelah melaksanakan sholat bari nungguan sholat kan tenan di dia maraos bari nungguan isya teh masjidna bersih cara raang aya cai kopi cai ente ngan ulah hari udud hari tukang udud mu prewe heula di masjid aribat 5 menit deui Pak Haji tetiasa didugikeun sadayana nu katilu we perintah bertakwanya ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Perintah bertakwa naon cenah takwa teh pasti marurak matos paham kantenan madrasah maksudnya takwa teh kumaha cenah menurut tafsir fi ghoribil Quran nya dina mufradah tafsir mufradah fi ghoribil Quran takwa teh ja'lu nafsi fi wiqayatin mimma yakhofu ya makna intina menjadikan diri ada dalam satu perlindungan dari apa yang ditakuti. Ini divaksin guys sieun gering sieun corona termasuk takwa ngange baju takwa tina naon tina tiris ngange payung takwa tina naon tina hujan tina panas secara sederhana gitu ja'lu nafsi fi wiqayatin mimma yakhofu. Dan menurut syariat takwa itu hibdun nafsi memelihara diri amma yu'samu dari perbuatan dosa. Wadalika bitarkil mahduri dengan cara hal demikian itu dengan cara meninggalkan perbuatan-perbuatan yang dilarang wa yutimu dalika dan akan sempurna ketakwaan itu dengan cara bitarkil mubahati meninggalkan perkara-perkara yang mubah. Jadi mau sempurna eta takwa teh sebelum perkara-perkara yang mubah ditinggalkan. Apa contohnya perkara yang mubah? Lalajo TV, lalajo sinetron, lalajo Persib. Untung gak inget aya Persib ya. Lamun aya Persib 6:30 bada maghrib teh paheula-heula. Tibatan dikir jeung salat bada maghrib lumpat sieun Persib teu kabagean. Sedangkan eta teh perkara mubah. Ini satungtung urang nengakeun pangajian karena Persib moal sampurna takwa teh. Satungtung urang nengakeun pengajian karena sinetron ramena TV moal sampurna takwa teh. Makana kudu sabar gitu. Kudu sabar tah. Nalika aya Persib jeung aya pengajian, kudu sabar mana yang harus diikuti. Nah, gitu. Jadi takwa teh eta secara bahasa dan secara syariat. Dan mengenai ketakwaan punya sifat dan punya ciri sebagaimana pada awal-awal surat Quran surat Al-Baqarah disebutkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Jadi Al-Qur'an itu petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Yang bagaimana orang yang bertakwa yang akan menjadikan Al-Qur'annya sebagai petunjuk itu? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum bisa ngangut. Jadi di awal dikatakan ciri-ciri orang bertakwa itu
ada iman, ada sholat, ada infak. Keyakinan, keimanan, perbuatan sholat dan infak. Sholat itu bagi diri sendiri dan infak itu bagi diri sendiri dan orang lain. Maka Imam Al-Maraghi memberikan penjelasan-penjelasan dan menuliskan beberapa keterangan-keterangan dari tafsir-tafsir para ulama, disimpan pada kitab tafsirnya, kitab Al-Maraghi, yang menafsirkan tentang alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Jadi kunaon make kudu iman, make kudu salat, jeung make kudu infak. Di antarana alasannya karena wa ba'duhum biqaulihi, sebagian dari mereka mengatakan li anna fil imani najati wa fis sholati munajati wa fil infaqi ziyadati darajati. Karena pada iman itu ada keselamatan. Nu imam bakal selamat sok sanajan sakede kebul aya keimanan bakal selamat sok sanajan ka neraka heula gitu. Li ana fil imani najati wa fis sholati munajati, dan pada salat itu ada doa munajat, ungkapkan segala keinginan dan permohonan pada salat. Wa fil infaqi ziyadati darajat, dan pada infak itu ada cara untuk meningkatkan derajat diri. Harkat, martabat, kehormatan diri itu bisa ditempuh dengan cara mengeluarkan infak. Tong sieun sangsara, tong sieun miskin infak teh. Tapi konsepna ulah dipaksa ku ustad jika ayeuna na TV geningnya infak teh. Motor leutik teuing mobil, gaduh naon di imah mobil, bikeun mobil. Aya ali keur dipake jeung jam tangan cek ustad infakeun, diinfakeun, tungtungna kaduhung dah. Aduh, jadi rame ayeuna. Di konsep infak itu tidak boleh memberikan sesuatu karena ingin sesuatu. Wa ba'duhum biqaulihi, dan para ulama yang lain menyebutkan li anna fil imani basyarah wa fis sholati kafarah wa fil infaqi taharah. Bahwasanya pada iman itu ada kabar gembira, surga, pahala, dan pada sholat itu ada kafaroh, penebus dosa, dan pada infak itu ada toharoh, pembersih jiwa. Jadi ketika kita membersihkan lahir dengan air, mandi dan sebagainya, kita bersihkan jiwa kita, darah kita, pakaian kita yang dipakai, makanan yang dimakan, yang menjadi tulang, menjadi daging, menjadi darah, menjadi tenaga, bersihkan dengan infak, dengan sodako, dengan zakat, dengan wakaf, dengan hibah, hadiah dan sebagainya. Maka kalau seperti itu, insya Allah ketika kita sudah bersabar, terus kita memperhatikan waktu, melaksanakan sholat di masjid, kita perhatikan hukum-hukumnya, hududiha, kita perhatikan waktu-waktunya, harus di awal kita perhatikan rukunya, sujudnya dan sebagainya, dilaksanakan berjamaah di masjid, terus kita menyelamatkan diri dari segala yang kita takuti, baik bahaya lahir dan batin yang disebut takwa. Maka dari itu insya Allah kita akan menjadi orang-orang yang bahagia. La'alakum tuflihun. Itulah mungkin penyampaian yang sederhana dari salah satu ayat. Mudah-mudahan walaupun singkat dan tidak padat gitu, mudah-mudahan insya Allah bermanfaat. Sebelum menutup ceramah ini, mungkin saya akan menyampaikan satu nasihat Imam As-Syafi'i rahimahullah berhubungan dengan kondisi pandemi yang sudah 2 tahun.
Nasihat beliau di dalam kitab As-Adab As-Sapi'i wa Manaqibuhu menyebutkan innamal ilmu ilmani, ilmu dini wal ilmu dunya. Fal ilmu ladzi lidini huwa al-fiqhu, fal ilmu ladzi lidunya huwa atibu. Sesungguhnya ilmu itu ada dua. Satu ilmu agama dan ilmu dunia. Adapun ilmu yang paling bermanfaat bagi agama adalah ilmu fikih, dan ilmu yang bermanfaat bagi dunia adalah ilmu kedokteran, ilmu kesehatan. Jadi dua ilmu itu tidak boleh ditinggalkan. Ilmu agama, ilmu fikih khususnya, dan ilmu kedokteran. Mudah-mudahan dari daerah ini, dari jamiah ini lahir seorang ulama ahli fikih dan ulama ahli kesehatan, sehingga apa yang dinasihatkan oleh Imam As-Sapi'i rahimahullah bisa tercapai dan terlaksana, karena beliau juga menasihati la taskunana baladan la yakunu fihi alimun yuftika an dinika wala tabibun yunbiuka an amri badanika. Janganlah engkau tinggal menetap di suatu tempat yang di tempat itu tidak ada seorang yang berilmu yang mampu memberikan fatwa tentang urusan agamamu, dan di tempat itu tidak ada seorang ahli kesehatan, tidak ada seorang dokter yang mampu mengabarkan tentang bagaimana keadaan tubuhmu. Kudu aya ahli fikih jeung kudu aya ahli kesehatan. Alhamdulillah di dieu mah bingah pisan aya rumah sakitna di buruan pisan, ahli fikihna aya di payunan urang sadaya, palih dinya aya kantor pimpinan daerahna, palih ditu aya kantor pimpinan pusatna. Hoyong PC nu sanes kari nyebrang ka Bojong Loa Kaler, hoyong ka Palih Kidul aya Bandung Kidul, Bojong Loa Kidul, Astana Anyar, ulama hungkul. Jadi mun tos jadi urang di mah teu kudu pindah, tos betah gitu. Aya ahli agama, aya ahli kesehatan. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma afrig alaina sabran wa sabit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.